Penampilan pertama dari SMP 1 Paramarta. Dari bahan plastik yang meskipun sedemikian rupa sehingga menjadi indah adanya. Inilah salah satu hasil karya anak-anak bangsa Indonesia SMP Paramarta. Cukup indah dan semangat. Ya, tetap semangat. Oke. Ya. Oke, jalan pelan-pelan, siap. Siap. Tamunya dipegang kepala aja. Awas, kapal. Berhenti sebentar. Oke. Ya dipegang, nah gitu. Oke, Bapak Ibu sekalian, inilah penampilan dari MTS 1 Santri Bakti Kecamatan Sepudibaya yang akan di kalau terjadi itu Bapak Ibu kita boleh bawa oke, inilah dari penampilan anak-anak kita dari MTS Kecamatan Sepudibaya. Oke, hati-hati kepada anak-anak sekalian untuk mengaturnya. Jangan dibuat tinggi-tinggi kalau pas kalau mengatur ya. Oke, melihat ada yang memandu ya. Oke, pelan-pelan. Oke, siap. Oke. Ucapan bismillah, hitungan ketika menurun, kalian jalan. 3. Oke. Ya, pelan-pelan. Ya, gak apa-apa, basah-basah dikit.
Ya, oke, sekian Bapak dari TNI Pak Media. Oke, siap. Sama-sama dari pagi-pagi loh, sampai beliau di dengan ibu dan pagi-pagi gitu. Ya, ini Pak Media kerja sampai selesai ini. Oke, keren. Ya. Oke, disusul dengan orang nomor urut. Jadi satu keputusan. Oke, kembali ke atas lah. Andan. Nak tetap. Tur. Paling effort.
Capek. Masuk mana, Mas? YouTube. Itu. Tidak. Ambil kayo. Apa? Sini aja, Mas.
Dah.